rindu ke Tuhan Jesus. Reti nya ngagai tiap iku kitai ti terus rindu ke Tuhan sampi awak ke berekat Allah Taala terus enggau kitai belama. Amen. Indah malam tu lebuh maya kitai besampi malam kitai besampi tu. Tuhan Jesus terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan Tuhan ti udah ngingat ke kami pasal beguna amat, penting amat besampi. Kuasa sampi tu Tuhan Jesus nya ti nyelamat ke pengidup. Kuasa sampi nya ti meri ngasuh uh, uh, kuasa datai indah lebuh lemai leka jaku nuan Tuhan. Leka jaku nya ti ngelawa negu ngubah pengidup orang. Oh leka jaku nya Tuhan Jesus awak ke meri pengidup ngagai tiap iku ti ninga. Terima kasih Tuhan Jesus lalu sampi kami awak ke kami terus nerang ke misteri nya ngagai orang ti bedau nemu. Awak ke kami berani Tuhan. Tu mah sampi kami malam tu Tuhan Jesus. Oh awak lebuh kami besampi ke semua bala raban awak ke kami diurapi enggau pengidup enggau Roh Kudus ti datai ari nuan Tuhan. Lalu nya ti ngasuh pengidup kami amat-amat berani nyingkang ke mua, bekunsi ke misteri nuan, lalu dikena nuan besampi ke pangan diri, ngelindung pangan diri, lalu awak ke utai ti badas terus nyata nyadi. Utai ti badas, berkat ti belimpah terus nyata nyadi. Oh Tuhan terima kasih. Berkat pengawa kami malam tu Tuhan. Iring kami ari pun sampai ke ujung. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 Tuhan kami datai. Kami datai lalu ngiga mua nuan Jesus. Kami mai sampi kami. Kami mai puji kami. Kami mai sembah kami ngagai nuan. Kami enda ulih lari ari hadirat nuan tu. Kami enda ulih jauh ari nuan. Kemanakah aku dapat pergi Menjauhi rohmu yang suci Kau sahabat Dan kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaanmu sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah. Kau fikirkan Atas selebih bagiku, sungguh indah. Tak bisa membalas kesetiaanmu sungguh mulia dan berharga dan berharga. Sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang kau fikirkan tentangku. Tak terselami bagiku. Sungguh indah, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang kau fikirkan tentangku, tak terselami bagiku. Sungguh indah, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang kau fikirkan tentangku. Bagiku. Sungguh indah. Jesus, besai me pengerindu Tuhan, besai me pengerindu Tuhan ke kami. Rame aku dalam perinduan bagiku semangat nuan. Terebai Kuasa pengrindu Tuhanku Datai ubah atiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu pengelemi ti bisi ba aku ka dibuai ulih kuasa pengerindu Nuan. Nangkap meh aku dalam pengerindu Nuan. Bai ku semak ngagai Nuan. Lebuh ati ku terbai baka tu. Terebai enggau Nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Sekali baru ari pun Tuhan kami datai. Tuhan ku datai ubah atiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu pengelemi ti bisi ba aku ka dibuai ulih kuasa pengerindu Nuan. Tangkap meh aku dalam pengerindu Nuan. Bai ku semak ngagai Nuan. Lebuh tu ku terbai baka menyaut. Kuasa pengerindu Nuan. Tu sampi kami Tuhan, tangkap meh. Bai kami semak ngagai Nuan. Semangat Show me your face. Good that I might stay this whole Be close to you. Show me your face. Draw me close to you. I wanna be close to you. Semangat Nuan. Aku kaget. Semangat Nuan. Semangat Nuan. Semangat Nuan. Aku kaget. Semangat Nuan. Meramua Tuhan. Meramua Tuhan. Aku kaget. Semangat Nuan. To be close to you. Semangat Tuhan. Close to you, Jesus. Meramua Tuhan. Aku kaget. Nusai ke Tuhan nyebut, Nembiak aku, nuan anak aku ti special. Nembiak aku, nuan ti ditempa nunda gamal aku. Aku bisi utai ti badas diungkupka nuan. Utai ti badas ti besai diungkupka nuan. Lalu pengidup nuan, sembah nuan diatu inya ngenyenangka ati aku, ku jaku Tuhan. Nya ngemuaska ati aku. Tang kelala mah utai ti besai agi deka diungkupka aku. Deka diberi aku ngagai pengidup nuan. Datai semak ngagai aku. Terus datai semak ngagai aku, ku Tuhan madah. Terus datai semak ngagai iya. Dia iya deka terus ngayanka pemanah iya. Terima kasih Tuhan nuan ngingatka kami pasal pemanah nuan, pasal pengerindu nuan ngagai kami. Indah nuan ngingatka kami ba bup Epesus bab ti kesatu nyebut kami tu anak iru nuan lalu semua berkat ti di serega udah diungkupka nuan ngagai kami lalu diberi nuan ngagai kami. Oh lalu leka jaku nuan mega madah dia awakka mata ati kami tepedaka mulia mulia ti udah diungkupka nuan ngagai kami ti udah diberi nuan ngagai kami. Tuhan terima kasih ke nuan ngingatka kami baru pasal pemanah nuan. Tuhan terima kasih. We are so special in your sight, O Lord. Kami cukup istimewa ba mua mata nuan. Naka mah pemesai pengasih Allah Ta'ala ngagai kami. Lalu awak ke kami nak meda nama utai ti ngelingi kami Tuhan. Awak ke kami nak, nak meda utai ke gelumbang ba mua kami. Dan kami meda oh terus fokus merening ngagai nuan belama. Lalu dia kami dekat nemu utai ti badas terus diungkup ke nuan. Lalu dia sai ke kami Tuhan. Utai ti badas. Oh. Dekat padamu itu rinduku. Jesus. Tuhan ngayan ke diri empu iya baka burung lang ti besai ti ulih terebai tinggi. Iya kering, sayap iya kuat, mata iya tajam, kaki iya tajam. Kita disemak ke baka burung lang. Hallelujah, Jesus. Lebuh iya mula terbai, iya nguna mayuh tenaga. Iya mayuh nguna stamina. Iya mayuh nguna pengeriang iya. Baka nya meh kitai. Lebuh Tuhan ngelatih kitai, lebuh Tuhan ngajar kitai, kitai mayuh oh asai ke lelah, asai ke pedis, asai ke enda alah ditatka, asai ke enda mampu. Tang lebuh Tuhan meri kitai pengeriang, sayap kitai makin kering. Pah kitai, kaki kitai. Oh Tuhan cengkaman tu nya kuku kitai nya tadi semakin tajam. Lalu mata kitai semakin tajam. Lalu kitai ulih terbai tinggi. Laban kitai begunaka pengeriang ti datai ari Allah Taala. Oh semua angin badai ribut biau balai ke nempuh kitai ngelama tu ti ngenakutka kitai semua nya nulak kitai ke atas lalu ngasuh kitai tepeda utai ti besai, utai ti nyelai, utai ti manah serampa ti besai. Nya meh semaya Tuhan mai kitai terebai tinggi malam tu. Oh bejalai semak agi ku iya, bejalai dalam agi ku iya. Oh sembah iya ku iya madah. Oh aku deka ngasuh nuan baka so Tuhan baka burung menawa nya tadi nangkap semua mansa iya naban ke ngagai tempat ti tinggi. Ular sekalipun enda ulih idup. Semua munsuh kitai deka dialahka lebuh kitai terbai tinggi baka burung raja menawan. Haleluya. Arap kitai terbai. Arap kitai datai dalam ngagai iya. Arap kitai nyembah iya enggau Arap kitai ngangau ke nama iya. Jesus, haleluya. Arap kitai semak ngagai iya. Semua biau balai nya nadai dipenakut ke kitai agi. Oh, haleluya. Yes, Tuhan angkat ari baruh nya. Oh, kami angkat ari baruh nya Tuhan. Lalu sayap kami kering terbai. Ngelama tu kami kusil-kusil. Ngelama tu kami takut. Ngelama tu kami nguna pengering kami empu. Ngelama tu kami nguna semua utai ke dikemisi kami. Tang kami ulih terbai tinggi. Oh Tuhan terima kasih nuan ngelatih kami. Oh ngasuh kami kering agi diatu kami terbai tinggi. Oh hallelujah. Yes hallelujah. Hallelujah. Yes terima kasih Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Kami nak berkayuh enggau pengering kami. Kami nak bejalai enggau pengering kami. Tak kami ngandal ke kuasa Tuhan ti jadi ke penyaup kami. Terima kasih Tuhan. Oh yes, baik kita penyakit di masa kami takut takut kusir-kusir dirau. Semuanya Tuhan ada hasil. Ada asai. Jesus. Hallelujah. Sungguh indah kau Penuh kasih dan sayang Kau tempat penghiburan Bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah kau Menara Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Sungguh indah kau Tuhan, Penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah kau Tuhan, Menara perlindungan. Kau kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Sungguh indah. Amat manah. Amat manah nuan Tuhan. Nuan ti nyadi ke minar, menara. Nuan ti nyadi ke pengelindung. Nuan ti nyadi ke kota. Ngagai orang ti memerlukan nuan Tuhan. Nuan ti ngubah ari utai ti jai lalu ulih jadi manah. Lalu nya ti disebut nuan bak bo pemungkal 50. Jaku nuan madah. Orang ke jai ngigak ngagak akal ti jai kena ngelaban aku. Tang Allah Ta'ala udah mutal ke utainya nyadi utai ti manah. Ngambil ke penghidup ngidup ke nyawa orang mayuh. Jaku Tuhan madah ia ti jai mereka akal ti jai ngelaban kita. Tang Allah Ta'ala mutal ke utai ti jai nyadi utai ti manah. Haleluya. Nang amat nuan mah menara kami Tuhan. Nuan mah pengelindung kami. Lalu semua utai ti jai ditukar ke nuan jadi utai ti manah. Lalu dia tu kami ngetau utai ti manah di dalam nuan. Dia tu kami nerima utai ti manah di dalam nuan. Dalam semua utai Tuhan, dari tempuh kami nya kena ngeriang ke pengarap kami di dalam nuan. Nya ti nuan ngajar kami terus merniang ngagai nuan. Laban nuan ti ngubah semua utai ngagai yang ke manah maka. Laban Tuhan manah. Lalu nya alai ya mereka utai ti manah. Ya nyadi ke menara kami. Ya ti ngangkat ke kami. Nitiah ke peneka ya. Nitiah ke peneka ya. Tuhan nakak mempemanah nuan. Nakak mempemesai pengasih nuan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Besampi ke diri empu, besampi ke orang ti mai pesan. Udah nya besampi ke tubuh Kristus ya ti mai pesan. You know, just move forward, make a step, you know, be bold to to pray. Ya, nyingkang ke mua, berani besampi. Haleluya. Tuhan Jesus terima kasih laban dalam nuan kami bulih pengering ti baru. Nuan kering ke kami dalam nuan enggau pengering ari kuasa nuan. Nuan udah meri senjata nuan ngambika kami ulih ngelabanka akal sitan. Laban Tuhan nuan udah ngingatka kami, kami ukai beperang ngelaban isi enggau darah, tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunia ti petang tu, enggau laban kuasa roh ti jai di langit. Eh Tuhan aku besampi ke aku, semua kita semua kami ke ba ditu Tuhan awakka Tuhan nuan ngeringka kami, ngeringka kami lalu meri kami baju senyata ti baru Tuhan. Enti bisi senyata ti dah karat, enti bisi senyata ti udah enda ulih gerak agi, Tuhan awakka nuan meri minyak ti baru WD-40 ari surga ngambika kami ulih terus beperang ba dunya tu laban nuan udah ka enggau kami nyadi soldadu nuan. Tuhan nuan udah engkah kami ba Sarawak for this time, for this purpose. Lalu nama ti nyadi ba luar ni Tuhan, Tuhan aku besampi awak ke Tuhan campur tangan. Roh-roh jai ti ekstrim. Roh-roh jai ti ka ngelesih ke nama nuan. Roh-roh jai ti ka mecah belah ke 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 anak nuan Tuhan. Tuhan kami beperang ngelaban ke sida ya Tuhan. Kami beperang dalam roh. Because all these have no place on this land. Semua utai tu nadai endur, nadai tempat ba ba menua tu, ba tanah tu. Laban Tuhan nuan udah meri pem, meri You have given us love, you have given us peace, you have given us joy, you have given us unity. Lalu awak ke semua utai tu sida yang besugang lalu nyebut Tuhan Jesus nya meh Tuhan. Jesus. Okay, haram kita bersambi. Ya, ya, terima kasih ya Tuhan. Allah Ta'ala, Apai kami di surga. Terima kasih Yesus sekali lagi Tuhan. Laban Nuan dah meri kami peluang, ruang. Lalu endur tu Tuhan, alai kami muji, alai kami nyembah Nuan. Awak kami terus setia Tuhan, nyadi ke penyembah Nuan. Ari pun datai ke pengujung pengidup kami. Terima kasih ya Tuhan. Oh dalam senap utai ke ditempuh kami besari-sari Tuhan, kami percaya Tuhan. Roh Kudus Nuan bisi enggau kami. Roh Kudus Nuan beserta enggau kami. Lebuh kami ngindang baka menaul Tuhan, kami enda kediri laban Nuan ti beserta kami. Baka nya mega Tuhan lebuh kami nyingkangka kaki ari endur tu Tuhan, Nuan deka seruran enggau kami. Nuan deka merekatka semua utai ke diperambu kami, awakka semua nya dikemujurka Nuan magang Apai. Bayak dalam situasi sekali ni pun utai ditempuh kami lebuh kami di luar Tuhan, Nuan deka ngangkat, deka ngeringka kami. Kami enda lemi Tuhan, kami enda lemah Tuhan, tang kami deka kering laban bisi Nuan enggau kami. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan terus enggau kami ari sehari ke sehari. Tuhan lebuh kami pulai belelak, Tuhan Nuan deka merekatka kami, Nuan deka mujurka penatai pemulai kami, awak kami datai enggau selamat ngagai endur kami. Lebuh kami belelak Tuhan, Nuan deka mungkur kami, awak kami tinduk enggau jenak malam tu Tuhan, dani pagila. Meri puji, meri syukur, mulia nama Nuan. Berkat ke senap iku mega Tuhan, bala menyadi kami iya ti bedau ngelala Nuan. Awak ke Nuan Tuhan terus ngelawa sida Tuhan dalam pengidup sida iya, lalu sida deka nerima Nuan nyadika Allah Taala ti idup dalam pengidup sida iya Apai. Terima kasih Apai kami di serega, terima kasih Yesus di dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami semua udah besampi. Amen. Uh, puji Tuhan, lalu minta ampun cuma dan tadi kok ngai masa tang aku ngai nak tinduk pulai lagi. Ya pasti akan nagih sampai pergi lot sampai lusa sampai hari Minggu. Okay, uh, keterubah ya aku beri puji ke Tuhan laban ulih datai ngau kita ngau gulai ngau bala menyadi lemai tu. Lalu aku ka meri terima kasih ke semua sampi kita. Uh, kemari uh, aku dah nyadi orang ke terubah ngena ubat ke dikena aku kemari kemo. Lalu puji Tuhan. Uh, pagi nya uh, cerita bagi pagi betemu enggau doktor specialist ti handle kes aku nya lalu iya madah ari mayuh-mayuh randau kami lah lalu iya madah aunty you have to be ready there are three side effects.